Aros, pa rhoi gorau iddi. Fideo i fyfyrwyr sydd wedi dechrau addysg bellach yn ddiweddar, am y cyngor a'r gefnogaeth sydd ar gael gan Cynghorwr Gyrfa, Gyrfa Cymru. Helo, Sara dwi a dwi'n Cynghorwr Gyrfa efo Gyrfa Cymru. Efallai dy fod yn ystyried gadael y cwrs, neu yn dechrau ama os wyt ti wedi gwneud y penderfyniad cywir. Yr hyn sy'n bwysig ar hyn o bryd yw i beidio rhithro i wneud penderfyniad y byddi di'n eddyfaru nes ymlaen. Yn Gyrfa Cymru rydym yma i dy helpu a gallwn gynnig cymorth, cyngor a chyfarwyddyd i ti. Pam ydw i'n cael amheuon am y cwrs? Paid â phoeni os fyddi di'n cael amheuon am dy gwrs. Efallai dy fod wedi newid dy gynllun gyrfa a gawydd newid cyfeiriad. Neu efallai dy fod yn sylweddoli nad yw'r cwrs yn addas i ti. Os byddi di cael amheuon am dy gwrs, yna siarad efo dy athro neu dy diwtor, a mi fyddan nhw'n gallu egluro i ti y cymor sydd ar gael. Cofia hefyd mae Gyrfa Cymru yma bob tro i helpu. Beth os dwi'n cael trafferth gyda fy opsiynau yn y dyfodol? Gelli di wneud penderfyniadau gwell pan fyddi di'n gwybod beth yw'r holl opsiynau. Mwyn sicrhau dy fod yn gwneud y penderfyniadau cywir, gwna'n siŵr dy fod yn ymchwilio'n llawn i dy holl syniadau. Dim ots pa gwrs wyt ti'n ei ddilyn, mi fyddi di angen gwybod beth yw dy opsiynau pan fyddi di'n barod i adael yr ysgol neu'r coleg. P'na fyddi di'n ystyried mynd ymlaen i addysg uwch, i gael hyd i swydd, gychwyn prentisiaeth, cychwyn busnes dy hun neu Cymru blwyddyn allan. Cofia mae Gyrfa Cymru yma i dy helpu i wneud y penderfyniad yna. Pwy sy'n gallu fy helpu gyda fy nghamau nesaf? Cofia, aros paid â rhoi gorau iddi. Mae Gyrfa Cymru yma i dy helpu os yw pethau mynd yn dda neu ddim yn mynd cystal. Chwilio Gyrfa Cymru aros paid â rhoi gorau iddi i gael gwybodaeth ac adnoddau ar-lein. Medrwch gysylltu â ni ar 0800 528 4844 neu beth am gael sgwrs fyw gydag un o'n cynghorwyr gyrfa ar wefan www.gyrfacymru.lliw.cymru. Gallwch hefyd ein dilyn ar y cyfryngau cymdeithasol fel Twitter, Facebook a YouTube.